Доҕоттор дорооболорун. Дьэ билигин чээйбин оҥостум. Онно атах тэпсэн олорон кэпсиэхпит диэбиккин. Так, аны туран аһым кэлэ аҕалла. Маарын ат сакаастаабытым. Иһин бодоччо хуммалахсыбыта. Айакуу, ханна бар. Сушиттан хаҕалаан морска тиийэ. Онно бу үс штука пицца. 30 сантиметрдаах. Чэ, билигин оччоҕуна аһыы-аһыы кэпсэтэр эбиппит. Да. Аһыы-аһыы кэпсэтиэхпит. Тоҕо кепкалаах сылдьар диир буоллахпына туохтан душтан таҕыстым. Полигонтан кэлбит иһин суунан тараанан диэби курдук. Анна хараҥа Вот. Иһин сууннум тараанынан баттах кыттаралаппыт киһи юрат дьээдин. Билигин биһиэхэ чааспыт хас буоллай да? Так, чааспыт ханна? Здрасте. А, биири тоҕус чаас ааспыт эбит. Биири тоҕус олата эбиэт буолар чугаһаата. Вот. Ол иһин бу кыралаан аан сиэн баран кэпсиэхпит дуу? Аһыы олорон кэпсиэхпит. Вот. Аттарыннарыста Бүттэ ложка, салфетка. О, Онто кыдьы-ходьук куоракка кэлбиччэ эмпылыммын терафлю уонна туох таамбын бэркэ форте убивает микробу горле Эбэ, да, табы короче эбин кэллэ. Барда доставканан олоронай кровать. Вот вот Каролина диэн этэ да, Калифорния диэн этэ да. Короче, суши. Вот. Я выйдем раз. Кетчуп, имбирь, соя. Так. Сибирь имбирь. А, сметана быһылаах. Э, сметана эбит. Борщ хакастаабытым. Эбиэт аата эбиэт буолта. Туох элбэх суойуой куттар Сибиир кетчуп. Так, ким диэн этэй бу? Короче, этим. Вот Борщ, так, сметана, половинка. Половинка, половинка. А, туох. Картошка с без, без строганов диэн это. Фруктовая, короче. Буду картошка фри. Сонно виновники торжества диэбит. Слушай меня. Сала. Тоҕотох бэйэм үһүрү бэттик хакасаабын балаатата. Запеченный ролл. Диэбитте иһим хайварыыллар ыыппа. Сүрдээх сүрдээх. Бааска, бассаабы. Аһыы сэттэри, били хартыына. Так, Клюквенный морс Литр диэбиттэр даҕаны хотя литргэ мындана литр да буолуо. Вот. Уонна туох үс пицца. Так, мясная, 4 сыра уонна карбонара. Эй, карбон диэн диэтэ. Билбэтим Наһаа пицца карбонтан тутулуга Так, кырдьык-кырдьык бэргэһэтэ суохха. Дьэ уонна кэпсэтэ-кэпсэтэ аһыккайым буолатта. Мин хадара маннык кэпсэтэ-кэпсэтэ аһыыбын сөбүлүүбүн. Чүөбэ аллаччы. Урут холобура блогтарбар инник гыммат этим. Та хадара неэтичный диэн этим. Онтон билигин буллаҕына блогердары эҥин көрөбүн. Онон аһыы-үһүү кэстэллэр башы. Хатара үчүгэй атмосфера наоборот домашняя, уютная диэкур. То уонна хатара аһыылар буоллахтына, кстати, минньиэстик аһаан, миин кытта тэҥҥэ аһаан диэкур. Астыппаайдык аһыы-аһыы кэпсиэххэйин. Ким аччыктыылар баһаста бырастыы Вот. Так. Да, бэрэбиккини Сюда камеру. Уч, ямана. Так. Короче, блин, видео бу холбоон көрдүм. Бэйэбин хаардыы маннык нормально шүдүк көрдүм. Да, уойаалты. Это үлэбит оннук Аһыы-һыы үлэлиибит эрэ диэ курдук. Полусидячий, это миэнэ, мин үлэм лично миэнэ полусидячий, улаханнык хамсаммаппыт. Ол иһин оннук буолуо. Так, сметана, борщ. Пяу, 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 пяу. Так, оннуттан борщикта хайаан даҕаны туох хаалбыттаах буолта? Килиэп. А килиэп акаарабата кастаабатахпын тоҕо эрэ. Пиццалаахпын диэн быһыылаах. Ол иһин пиццабын билигин таһаарыам. Так. Ийэка. Мясная диэн пиццаны нарыйан Фу, ой, крыы! Тоһүрү. Так. Так. Так, ким бүтэрбит арба даҕаны. Баарбын. Ханна даҕаны сүтэ иликпин. Сүтүөм да оһоҕо баҕар. Билиҥҥи бириэмэҕэ оннук булаабыттар. Көстөн иһиэҕэ. А, билигин туохха баарбын? Полигоҥҥа үлэ дьарыктыыбыт. Инструкторынан үлэлии дьон ким билбэт. Урукку видеоларбын ким көрбөтөх, инструкторынан үлэлии дьон. Сылдьыбытым почти, это хыл буолла. Бу 19 чыҥылаҕа биир сылым буолар, манна сылдьыбытым. Эт манна буолан, полигоҥҥа. Вот. Инструкторынан үлэлээбитим уруонна биир сыл буолар. Анньаттан биир сыл буотах эбит. 11 ый. Биһиэсэ биир ый үөрэммэппит курсант курдук. Оннуттан туох инструктор буолбут. Онтон билигин э, кстати, бүгүн 12 март эбит. Бэһээ төрөөбүт күнүм буолбута. Этэҥҥэ 29 сааспар үктэнним диэбиккин тутта. 29 саас диэн хыппыра буллаабыт да. Киһи туох да диэн этиэн баҕалла. 29 аты 29 жучик эйэн диэбит. Чү чү. Киһи туох да куһаҕаны ханыан баҕарбат диэн буолуо билигин. Билигин диэбит кэллэ билигин оттон туохтар буола тураллар дии. Мин договор инде курдук А так ким билэр хайда билэр буоллар. Аны үчүгэй ол политикаҕа үчүгэй баһсыбаппын башы баар ата баар буолар ата буолар буоллаа буолла диэхпит диэбит курдук да кэпсэтэллэр кэпсэтэллэр үһү хайыыллар үһү чаа сах билэр дьиэбитигэр ыытан эрдэхтэринэ биирдэ даҕайыан диэбит курдук да и то дьиэбэр тиийдэхпинэ диэбит курдук Опускай МПК биэрэр ханаалара хоох күнтэн күн барыта уларыйа турар хайыыр ол иһин опуска игин хоох пока хамсаныы бөҕөтө буола турар ол иһин опусканы пока тохтоттулар быһыылаах это билбэтим көстөн иһиэҕэ вот а так үчүгэйбин кыра-кыралаан тымныйыы иһин баар иһин хас биирдии киһиэхэ баар ол тымныйыы ыалдьыы урукку травмаларым кстати кэбэн тахсаллар били Тыгын Дархаҥҥа 2018 сылга үлэлии дьоммун аһыгыттан охтон түспүтүм һэ онно туохпун сиспин өлөрбүтүм туохха дулҕаҕа тиийэн түспүтүм көхсүүнэн ол иһин билигин ол травмам буллаҕына хайыыр кэбэн тахсар өр турдахпына игин сиһим ыалдьар өр олордохпуна эмиэ сиһим ыалдьар сыттахпына эмиэ ыалдьар короче билбэппин туох эбитэ буоллар ол иһин бил туохха дьиэхпин баҕарабын ким дииллэр мануальный терапевт диэн бутам били тыаһатар хайыыр хотя тыаһатыахпын эмиэ баҕарбаппын обычно эти. Туус мунньустан хааллаҕына тыаһыыр дииллэр бытта да. Оттон хайда эрэ буоллар туус туустаахпыт эрэ тууһа уохпут эрэ сааҕардаахпыт эрэ сааҕар уохпут эрэ иһиэхпит. А так реально мануальный терапевтка сылдьыахпын баҕарабын уҥуохтарым уҥуохтарбыт тыаһатан хайаан диэбит ча чуба буолуо да. А так здоровьем тын пока кэминэн уонна сирэйбэ пырышыктар инак калар дьигедер. Вот. Туох кэпсээн бар буолуой. Дьиэ кэргэним барыта үчүгэй баатык дьокуускайга олороллор. Оҕом десакка сылдьар. Кстати, катоктуур буолла наһаа үчүгүйдүк. Көрө-көрө сынабын эрэ. То уонна хаамай хомойорум диэн билигин хаамай үчүгэй улаатар кэмэ. Ону куоттаран эрэбин. Тоже куоттардаам диэн. Бастакы кылааска киирдэҕин аттын тиийэр инибит диэбит кыргыта. Билигин холобура мирное соглашениены баттаан кээспэтэхтэринэ, баттаабатахтарына өссө уһуур буолуота. Таах хаалаабаппын. Ол иһин бастакы кылааска киирэригэр баар буолар инибин диэбит кыргыта. Ол иһин онон оннук кэм кырдык аһыым да. Сынаан баккараар Чувак. Борщтар вообще этэ хух. Э, аҕыйах баар эбит. Бу. Ложка төрдүгэр эт диибит. Печально. Чуумпу ыыппатта диир ким. Чуумпу үчүгэй баайбыт. Так, 29 саас диэ бараҕына. 29 саас буолла дии. 29 саас диэн Түшүмэти көрүстүм. Тохто диэбэтэ диэбит Урут бэхаспын этэй. Уон буолбатах. 20 сүүрбэбин дуу, 21-бин дуу туоларбар үчүгдүк биллэрбитэ дьэ. Оказывается, 21 хаас диэн маннык эбит дуу диэхпэр дылы этэ. Так кистээбэппин арыгылаабаппын жестко, короче. Онно бастакыбын а то урут эмиэ арыгылыыр типа ол иннинэ бытта. Арыгылыыр этибит уонна хасса туран тохтоо баран туран бараалаан. Типа өлөттөрбөккүн игин. Онтон 21 хааспар баҕам истим Хасыр туһугунну уонна өлөттөрүү диэн буолбут диэбит курдук этэ. Абырахтанааннаах эйэн. Аты көрөбүн бу дьоннор бары абырахтаналлар ийэм батта. Ону бэйэм толкуйдуум ба. Аты билигин истэхпинэ хатах буолу нормальный буолу да диэбит. Ыламмын шу. Типа пиво испитим. Дьиҥнээх курдук нормальный буоллу. Абы это хаддара Эмиэ даҕаны бэйэбин алкоголик курдук сананымаарыбын элбэҕи испэтэҕим типа аҕыйах 200 глоток иһэн барар буоллаҕым. Э, төбө ыалдьааһына, кости ломит деген бытта. Бу маннык эбит дуу 21 хаас дии санаабытым. Оттон этэҥҥэ сүүрбэкки, үрбүс, үрбөтүөт, үрбө а, үрбө биэспин туолар бар эбит ол. Аһаа, 25 доллар боронду өлөттөрбүт кстати. 25 саас диэн маннык эбит дуу диибит. Ол хакка уже оолоохпун, кэргэннээхпин, 25-пэр, 25-пэр, ой, 25-пэр кэргэн ыллаҕым диэбит да. Уонна 25-пэр эбит, толкуйдаан көрдөххө. Самое главное диэн туох буоллаҕа диэбит. Доруобуйаҕын көрүнэ сылдьыахха наада билигин уже потихой сааһыран сааһыран эрэбит диэн буолбатах Сааһырыы диэн буолбатах 30 саас. Это 28 30. Самый рассвете сил батта диигинэ. Самый рассвет сил 30 отуккуттан төрдөн биэскэ дылы. Төрдөн биэскиттэн үөһэ уже туох. Уже бэйэн туоххун уже булбуккун уонна ол холобура миискэ иһигэрдээх ол миискэ хатаалы хатаалы дьаан диye курдук. Билигин биир улааны чааскы бээтим оруолу идем типа. Оннук курдук мин мин бэйэм премьерим инник холобура. Билигин көрдүүбүт көрдүүбүт онтон дьэ бэйэбитин булан бараммыт аргыйаххай ыксаабакка аата алта уолбута сэттэ уолбута үктэн итии булаҕыт да. Вот, онон билигин эдэрбит 29 саас эҥкиҥҥиний. Мин билигин даҕаны эдэрбин диэбитэ. Вот. Так, а так туох туох диэригин туох кэпсэтэригин диибин. Улахан хонун һуох диэбит курдук. Барыта биир кэм бу биирдэ эмитэ маннык тахсаммыт квартираҕа хонон иту хамнас кэллэҕинэ хамнас баар буоллаҕына диэ курдук. Үс тыһыынча икки мөһөөх, э, үс тыһыынча үс мөһөөх, э, икки тыһыынча икки тыһыынча үс мөһөөх уонна икки тыһыынча залог Бутого 4 үс мөһөөх диэн буолар буоллаҕа да. А то уонна залогу хассын биэрэллэр дии курдук. Тахсан бардахпына. Вот. Суткаҕа кэллим. Инньэнэ утуйа аһыы диэбит курдук. Это анараах эмиэ иһин бир маннык жугуду аһыыбыт гынан баран наһаа пицца иһин күнэ аһыйбат буолахтар Блин. Ыа тоҕо диэбит курдук. Дьэ доҕоттор оттон туох ыйытыктааххытын, боппуруостаргытын аллараа комментарийга хоруйун, лайкта туруорун, доҕотторгутугар кэпсээн маннык ыччат баар эбит, билигин даҕаны булуктарын таһаарар эбит диэбит курдук. Билигин маннык наһаа уһуну угун таһаарыам уоҕа, кыракый маннык кэпсэтинниктэр, эбэтэр баҕарар кыракый блог куорат куорат устуон бүгүн баҕар куоракка күрэйдии тахсыам онно кыратык тугу эмитэ устуоҕум диэн көрүөм диэн Так. нормально. Ылайдым да атын дойдуга дьарбыттан. Төһөтүн да тымныытын, төһөтүн да кирдээҕин, төһөтүн да атын сирдэртэн ырааҕын иһин дойдубун дьаһайахтара эрдим. Араата ол туох быһыылаах. Именно онтон һылтаан ахтабын быһыылаах именно вот ырааҕыттан, кирдээҕиттэн, быыллааҕыттан, буруолааҕыттан ахтар эбиппин ону. Манна атын куораттар толохон дьиҥинэн наһаа отличие суох эбит. Маннык ылан көрдөххө. Олох улахан ураты суох. Холобура, кирдээх дии батта дии Дьокуускай. Центрын хомуйаллар, онон бүттэ дии курдук. Манна эмиэ оннук же. Окраинаҕа киирэрэ ол атын туохтарга холобура районнарга киирдэххинэ жестко киирдээх. Суоллара эмиэ жестко дьиикэй. Центрдара үчүгэй, базар нет. Олох Тоһотор-отор оҥороллор иһин быһалаах. Онтон кыратык кытыы таҕыс эрэ Эми биһинин дьулбут. Биһи центрбыт суола эмиэ наһаа үчүгэйбит. Сотору-сотору реставрациялыыллар, оҥороллор. А бу хас арахыллааҕыта барытын иччи хаһан бараннар хаҥаттан оҥорбуттара хайаабыттара өлүк була-була диэн. Ол кэнниттэн центр суола башы идеальный буолбут эбит Потом мен ону үчүгдүк көрбөтөм, манна кэлбин кэннэр эбиттэр. Вот. Опускаһа дьоҥҥо биирдэ китэ онон хаампыппытын билэр буолбут. Хатаалаабатаҕым даҕаны диэбит үтэ. Онтон манна эмиэ оннук уже холобура ылан көрдөххө. Хантырдара эмиэ наһаа үчүгэй. Кыраһыбай да кыраһыбай барда вот көс инни бу. Кытыы эмиэ. Биһи же иһин бир сайсаарбыт, биһи же кварталбыт, биһи же пригородпыт курдук. Та манна хаамай улахан уратыта яна манна туох ба. Халаан, халаан. Эрдэ һылыйар, хойут тымныйар, элбэх ардахтаах, аҕыйах хаардаах. Этэгин ваш хаарда суох диир. Быһылгача уһун баайдык хаар турда. Ол кэнниттэн хин куурда. Билигин баһаам куурда. Неделя нара түөр холобура барда бадараан. Кстати, барда бадараан манна. Бадараан, эти Чурапчы бадараана диэн вообще далеко не снится. Манна вообще дикий бадараан. Это. Ол манна туох барда. Поле, били, оҕуруот, это туох. Бурдук олордор игин, кукуруза олордоллор хайыыллар дьа. Онтуйдара барыта туох, хара буор. Ону Хара уол киһи араҕар хыстамман башы пластилин буолаалар этэ. Башы киһи гайа нэһиилэ тэбиир. Били маска ир хыбыгын хайыгыча олнан жестко бадыраннах. Ол иһин маҕан кроссовкалаах иһин манна киһи улахан тышыгылайдаабат. Ол иһин буллаҕына маннык Nike Air Force диэн курдук. Force буолбатах. Киши даҕаны. Уйдум бу. Хапчаан буолаҕын. Туох иһин? Ким эрэ диэн материал этэ. Şu баа кроссовка. Блин, то есть хаҥана гаастаатым. Кроссовкаларбын улахан табаппын. Чүтүк көстөр буолла даҕаны, билэ. Төрдөн биирис размер буолла даҕаны, хеп буолар. Аны курдук. Блин, тан аргы куораты көрдөрбүт киһи эһэхэ. Центры таханан күлүдэн көрүллү онна туох. Набережка, набережка барачылар. Доктор Кёсерданан. Короче, маннык Бэҕэһээ туох баар устубут материалым барытын монтажтаатым, хайаатым, көрдүм. Инде кэрдэҕэ обещайдаабыт эбиппин дии куораты көрдөрүөмүн диэн. Бэҕэһээ короче куоратынан күлэйдээтим. Уонна устарбын олох даҕаны умнан кээспитим. Ол да буоллар куорат киэһээҥҥи куорат. Туох турутун ол Дьокуускайтан эмиэ барда маҕаһыын иҥиир курдук. Улахан туох даҕаны отличие суох. Ол иһин таахайдара устубатахпын короче. Тэ уонна умнан даҕаны кээспиппин диэбит. Бэйэм оҕото аргыйа хааматылаатым күүдэйдээтим. Балтараа икки чаас курдук күүдэйдээтим. Тэ үчүгэй. Дьиэбэр киэһэ 10 саҕана кэлбитим. Даам хайыахпын. Ааннык курдук Чэ көрбүккүтүн махтал. Өссө даҕаны оттон аныгыс ыйга баҕар аныгыс ый бүтэһигэр иин өссө тахса сылдьыам. Онон вопростаргытын туох баар туу этиэххитин баҕараргытын барытын комментарийга суруйун. Вот. Оннук курдук. Этэҥҥэ.